Hello everyone มาทุกคนมาเฮ็ดลาบไก่เตรียมทุกสิ่งอย่างไว้ทุกคนสบายดีบ่สบายดีมาเฮ็ดลาบไก่กินกันมื้อนี้ Everybody I got everything together all the herb right here lime juice hot pepper cilantro spring onion galangal key lime leaf and lemongrass all right and the seasoning is going to be padek fish sauce. Let's go start it. Okay, everything ready. มาทุกคนมาเห็ดลาบก่อยไม่เห็ดก่อยไก่เนาะอันนี้เครื่องใน This is a chicken gut already cooked for 1 hour and this is chicken meat so already ground. So let's mix them together before we seasoning. Okay. So sorry, I thought I showed you how I put everything. Oh my god, I put everything in, but I forgot to turn the camera on, guys. Lemongrass, key lime leaf, galangal, hot pepper, and lime juice. Everything in here. I forgot to show you. And let's mix padek and fish sauce everything in. I'm so sorry.กล้วยไก่ทุกคนกล้วยไก่ซิมเบิ่งเด้อซิมก่อนว่าแซ่บบ่แซ่บหลายadd lime juice all the way more fish sauce mix well. Yep. Take a taste. Perfect. Put that everything in. Perfect. Spring onion, cilantro or in. Oh yes. Delicious. กล้วยไก่ลาบไก่more rice, roasted rice. Put more smell good because roasted just like a roasted coffee. Okay, look at this, beautiful, right? Look yum. Chicken salad, or you can say chicken salad, or you can say chicken lab. ก่อยไก่แซ่บหลายทุกคนมาเด้อ Oh my god, so delicious. มาทุกคนพักนี่ครบทุกสิ่งอย่างครับจัดกันเลย Beautiful มาได้กินข้าวทุกคนกล้วยไก่มาเด้อมากินข้าวมาทุกคนมากินกัน Cheers เย็นแซ่บสุดใจมาบัดนี้มากินทุกคนมากินข้าวร่วมกันกล้วยไก่แซ่บ
thank you everybody to watching. And if you wanna do the lab, the one tastes good just the way I do, you go ahead follow my recipe. So easy to make, with no time. Thank you for watching, guys. ขอบใจทุกคนติดตามมาเบิ่งขอบใจหลายๆ Bye. Cheers. Thank you. Bye. Bye bye. See you.